tutaj, którego by trzeba było osobno przywitać, ale wszystkich serdecznie witam i przystępujemy do realizacji programu 13. sesji Rady Miejskiej w Żukowie. Panie burmistrzowi, bo w moim odczuciu, kiedy ja znam tą sprawę od samego początku, pan burmistrz przedstawił nam całą sytuację rzetelnie i no naprawdę nie mam nic do zarzucenia. We wszystkich tych latach brałam udział i wiem, że zostało to przedstawione rzetelnie. Ja chciałam przedstawić tylko głos społeczny, taki ludzi, mieszkańców, rodziców. Dla nas są takie ważne sprawy. Mamy pozwolenie na budowę, mamy projekt i nie mamy czasu. Społeczność oczekuje tego, żeby tą szkołę budować według tego projektu. Proszę Państwa, bo my tego czasu nie mamy tak bardzo. Ja z panem burmistrzem Żurawiczem na pierwszym spotkaniu byłam w lutym tego roku, 2011 roku. Od tego czasu upłynęło 8 miesięcy, 7 miesięcy. 7 miesięcy to jest czas, chciałabym, żebyście Państwo wiedzieli, ile to zajmuje czasu. To jest czas, nie doszliśmy jeszcze do tego, żeby mieć przygotowany, okrojony projekt. 7 miesięcy. I my po prostu już nie mamy czasu na to, musimy zrobić wszystko, żeby budować według tego pozwolenia na budowę. Bo projekt modułowy, owszem, to są w tej chwili mniejsze koszty inwestycji, ale tutaj panowie, ja nie znam szczegółów, ale mówiliście panowie o niwelacji terenu, prawda, że ona jest zasadniczym. Przecież pod taką szkołę modułową ta niwelacja terenu to jest ten koszt, którego w tej chwili nikt nie wie, czy to trzeba od razu dołożyć. Lekką ręką to, co Państwo macie tam na niwelację terenu, dokładacie pod tą nową szkołę modułową, zrobioną według nowego projektu. A zrobienie nowego projektu, nie wiem, nawet jeżeli jeszcze tam decyzja o warunkach zabudowy obowiązuje, to przy dobrej woli, bo ja też byłam jakby za tym, żeby nie rozbudowywać tej szkoły w Baninie i zdecydowaliśmy się na taki ruch w dobrej wierze, w wierze takiej, że dbamy o dobry interes społeczny, że nie chcemy wydać pieniędzy, które byłyby wyrzucone w błoto, bo problem wracałby jak bumerang nadal. A w tej chwili po prostu my musimy budować to już i myśleć o tym, bo... Ja chciałabym tylko zaznaczyć, może trzeba myśleć o innym etapowaniu, bo w tej chwili mamy taką sytuację, że jeżeli my w tym projekcie, w tym tworze, który przygotował architekt, dokonamy zmian różnego rodzaju, czy macie Państwo świadomość tego i czy ktoś to policzył, jakie koszty i jakie konsekwencje będą tego, żeby z tej szkoły, którą teraz zbudujemy według jakiegoś naszego innego pomysłu, na przykład dobudować mu salę gimnastyczną, dobudować łącznik. Będziemy musieli za to wszystko ponownie zapłacić. Za wszystko ponownie. To jest wiadome, to jest rynek. Tutaj nie ma. My jesteśmy jako samorząd, my jesteśmy prawnie słabi. Ja widziałam projekt umowy, która była podpisana z projektantem. No proszę Państwa, to jakakolwiek firma wykonawcza przyjdzie i jak przeczyta taki projekt umowy, to po prostu kładziemy się sami na talerzu i tyle. I dlatego my musimy być po prostu jak najlepiej do tego przygotowani. Musimy mieć profesjonalnie przygotowany projekt od początku do końca, ponieważ my nie udźwigniemy tej budowy, bo nas każdy merytorycznie nie będziemy do tego tak przygotowani. Po prostu pociągną nas na tym później na każdym jednym kroku i jeszcze dodatkowo zapłacimy za wszystko, bo ja rozumiem, że finalnie jakby dążymy do tego, żeby zbudować szkołę taką porządną, z prawdziwego zdarzenia. I tyle. Jest terenem, które się najszybciej rozwija w gminie Żukowo. Proszę mi powiedzieć, w której sołeckiej buduje się więcej niż 150 domów w jednym roku. Mamy dewelopera, który buduje nam na dzień dzisiejszy ponad 100 domów. Do tego dochodzi ponad 50 domów, które są w inwestycji prywatnej. Ja się pytam, czy to nam ubędzie dzieci? Tu widzimy, że ten wzrost jest bardzo duży i przełoży się to m.in. na podatki. Będzie więcej podatków. My jako mieszkańcy i Rada Gminy, Rada Sołecka będziemy się starali, aby ludzi mobilizować do meldunku, żeby tu odprowadzali podatki. Jeśli szkoła nie powstanie, na dzień dzisiejszy mamy 460 dzieci. Pytanie, co się stanie za pół roku? I chciałbym Państwu radnym zadać jedno pytanie. Kto jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo i zdrowie dzieci? Kto odpowie przed
momencie, kiedy będzie wypadek. Kiedy dzieci w czasie przerwy szkolnej uderzy klamka w czoło. Takie dziecko 5-6-letnie, bo szóstoklasista będzie wychodził z klasy. Na pół metrze kwadratowym to zagrawa, proszę Państwa, Państwo radni, na krwawy dowcip. Proszę o odpowiedź na pytanie, kto odpowie za bezpieczeństwo dzieci mieszkańców w Barunie. Dziękuję Pani Marszałkowskiej, bo rzeczywiście z nią bardzo dużo rozmawialiśmy, szukaliśmy pewnych rozwiązań i ona najlepiej wie, jaka determinacja jest moja, żeby ta szkoła powstała. No, ja naprawdę mógłbym, obejmując ten urząd, zobaczyć 8 milionów na szkołę, szkoła 31 milionów pierwszy etap, mógłbym zamknąć, powiedzieć, nie ma Pan to pieniędzy, szkoły budować nie będę. Nie, podjąłem działania, żeby szukać oszczędności i tą szkołę wybudować. W związku z tym chcę Państwu poinformować o jak zrealizujemy to zadanie. Uruchomimy bardzo szybką ścieżkę taką, powiedzmy, do realizacji tej inwestycji. Czyli będziemy szybko naciskać na rzeczoznawców notowskich, żeby jak najszybciej nam przedstawili, czy rzeczywiście kosztem przedstawione przez firmę pana Dali są kosztami, bo w niektórych przypadkach wiem, że zastosowano tam tynki po 40 zł, a można kupić te tynki po 15 zł. Będziemy szukać tych oszczędności, ale to muszą biegli rzeczoznawcy się wypowiedzieć na ten temat. Następnie zespół spotka się z projektantem, mając te informacje rzeczoznawców. Zespół spotka się z rzeczoznawcą, gdzie zostanie wypracowana koncepcja, żeby projektant został zobowiązany do wprowadzenia tych zmian. To jest jedyna droga, że my nie szukamy znowu kogoś innego. On musi to po prostu dokonać. Po przeprowadzeniu myślę, że kwota na pewno będzie mniejsza, bo ja podejrzewam, że tej kwoty 21, 22 to równie dobrze można było napisać 17, 18. I po wypracowaniu pewnej koncepcji w zespole z projektantem prowadzimy informacje do Rady Miejskiej o możliwości rozpoczęcia tej inwestycji. Jeżeli ona będzie w zasięgu naszym, bo tutaj mówienie, że jeżeli już tam jest 14-15 można rozpocząć, to panie były burmistrzu Bychowski, nie można, bo trzeba mieć pełną kwotę zabezpieczoną, żeby realizować inwestycje. Może Pan tak realizować, ale tutaj trzeba mieć na to pieniądze zabezpieczone. I jeżeli to zmieścimy się w tych granicach długu gminy, to tą inwestycję rozpoczniemy. I postaram się zrobić to jak najszybciej, jak najsprawniej, przy pełnej akceptacji Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, to nie uprawiajmy tutaj polityki, bo tutaj się wkrada strasznie polityka. My mamy zbudować szkołę, zbudujmy ją ponad podziałami, naprawdę, bo tu nie ma wątpliwości. Jeszcze w tej chwili, panowie, do niektórych panów radnych mówię, że większość radnych jest, chyba wszyscy są za tym, żeby budować tę szkołę. Nie przeciągajmy tej linki i nie rozgrywajmy tego w sposób polityczny. Zbudujmy to ponad podziałami, naprawdę, i idźmy do przodu. I na tym chciałbym zakończyć ten punkt. Dziękuję bardzo.